Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans toute la zone océan Indien, qu'on habite à l'île Rodrigues, à Maurice, à Madagascar, bien entendu à La Réunion, à Mayotte, aux Comores, aux Seychelles, on est sur Kanal Austral. On est aussi sur Piment TV avec Zeop et avec SFR. Aujourd'hui, dans cette émission Koz pou nou, l'émission musicale de la chaîne, on a le plaisir d'avoir avec nous une personne qui vient dans l'est de l'île de la Réunion. L'est de l'île de la Réunion démarre de Sainte-Marie jusqu'à Sainte-Rose. Éventuellement, elle, elle vient de Sainte-Marie. Elle s'appelle Emilia et nous, on a le plaisir d'avoir avec nous aujourd'hui. Bonjour Emilia. Bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Ça va, et toi ? Ça va. Emilia, lé pa tré komin kom prénom. On a l'impression que c'est Émilie transformée en Emilia. Ben, peut-être, mais ça, c'est plus un prénom un peu vieux, quoi, des ancêtres avant, des grands-parents, en fin de compte. Hein ? Parce que, ben, comme mon grand-père t'appelle Émile, Émile. Ben, ma maman, mi amoin Emilia. Et mon papa, Francis, mi amoin Françoise. Ah, d'accord. Donc, on appelle Françoise Emilia. Françoise Emilia. D'accord, alors, é ou shant. É mi shant. É ou la di amoin talèr, ou shant dopi pa mal de tan. Oui. Certes, dopi lontan, mé vréman dan la mizik, mé ou lé rantré na pa lontan, na prèsk 6 moi konmsa. Oui, il y a presque 6 mois, on a rentré directement comme ça. C'est une porte d'ouverture que la ouvrir, Emilia. Hein. É la mizik, ou lavé sa dan la po dopi trè, trè lontan. Oui, oui, oui. É kan ou té jenn konmsa, ou té ékout de la mizik fransèz, ou di amoin talèr ? Française, plus française, parce que France Gall, Johnny Hallyday, Alain Barrière, Françoise Hardy, pas mal, quoi. J'avais des cartes postales, en fin de compte. Et c'est quoi les cartes postales ? Ça, c'était les cartes, ben, lavé les photos des artistes, quoi. Hein ? Et puis, ben, nou, étan nou té jenn, nou té yèm, nou té ashèt en grande surface, en boutique et tout. Hein ? Et après, ben, sak i fé plézir aou, ou té ranjé sur une petite table, quoi, en fin de compte. Ah bon ? Et puis là, ben, ou té regard, et puis ou té antann la mizik shanté, ou té shant avèk, c'était des choses que ou té yèm, quoi. Ah bon ? C'était comme nous, comme là, il y a des gens qui aiment les CD, qui aiment tout, i ashèt. Mais nous, c'était plus en carte postale, en fin de compte. É zot lavé in karné de shan, pi té ékri tout lé shanson dési. Oui, é la, nou té ékri, bon, ben, France Gall, Alain Barrière, Michel Sardou, in pé tout, quoi. É apré, té fé dé ti kèr a koté, dé ti flèr a koté, tout sa. Voilà, sa, c'était, nou té yèm, épi nou té fredonn sa. Et puis, c'était des choses plus dans l'amour, c'était dans le temps, voilà. Oui, oui. C'était glamour, vraiment, hein. Voilà, avec l'amour et tout ça, voilà. D'accord. Et c'est comme ça qu'on a commencé à apprendre à chanter un petit peu, hein. Ouais, voilà, c'était comme ça, parce que depuis 8 ans, en quittant 8 ans, ben, moin té shant toujour avèk la radio, fredonné toujour. Mi pé pa, mèm ke moin lé dan in jardin, moin lé dan la mézon, mé supposons dan linstan, i fo k'i mank amoin kékshoz, i fo mi sa trapé, mi anbransh, épi voilà. Ah bon ? Oui, i fo mi sava, mèm lé loin la, pran la ralonj, alé branshé, mé radio la, i fo lé la mèm. Ou viv toujour la mizik, hein ? Toujour avèk la radio. Exactement, comme on dit, moi, Kanal Austral lé branshé 24 heures sur 24. Ah, 24 sur 24. Sa, si la parti in instan sur Télé Kréol osi, en fin de compte, parske li osi na bonpé de shanson osi, bien sûr, hein, osi bien, pass pa mal de zartis. Mé lé plis branshé mèm dési lot la, koman la ? La, mi voi pi sé kèl la. Hein. Sé pa grav, tank ou rès sur Kanal Austral. Ben, mé mi regard plis, mé plis dan la mizik. Ouais, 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 ouais. Mé plis mizik, moin, film, tout sa, non, hein, sé pa mon trik. É donk, dopi prèsk, koi, 6 moi, 8 moi, ou komans a shanté vréman mintnan. Vréman, vréman. Hein ? É sa, sé akoz in ti kou d'pous ke David Louisin la donn aou ? Oui, c'était juste un petit coup de pouce. Alors, c'est quoi cette rencontre avec David Louisin, là ? Ben, le problème, c'est que, bonjour, ben, enfin, moin la tourn amoin déza avèk deux autres chanteurs, en fin de compte. Mais pour moi, peut-être c'était pas encore, c'était pas l'heure de là, mais après, un jour, mi téléfone Kanal Austral, mi demann, mi tonm si la, mi demann ali le numéro de David Louisin, en fin de compte. Apré, li la donn amoin. Moin la apèl ali, moin la ésplik ali in ti pé, la di amoin, ben, lé bon, kan ou vé ni, di amoin, vien, mi atann aou. Mé apré, moin la parti, nou la ariv laba, nou la diskité, li la di amoin oui, li la ékout tout sak moin la di ali. É ben apré, nou dé, nou la travay avèk, li la ékri, épi li la shèrsh lèr, li la mèt la shanson an rout. D'accord, et c'est comme ça que l'a commencé, avec David Louisin, comme ça. É sé konmsa ke David Louisin la komansé dirèkteman avèk David Louisin. D'accord, alors, ok. É sé ke mi fé ali in ti koukou, sé in gran om, é voilà. Mais ce que nou va fèr mié, sé ke nou va mèt tout de suite un morceau de David Louisin, alors. Oui, parske mi èm bien, mi lé fan de li, an fèt. Hein, é kèl morso, di amoin talèr ? L'amour i fé mal. D'accord, alors, lé bon. Nou mèt sa tout de suite, apré nou revien. Lé bon ? Ok, sé bon, y a pas de souci. Ok, allez, à tout de suite, alors. dézolé pou tout sak la arivé. Si moin té koné té sa ariv sa, moin noré zamé fé le promié pa. Moin la anvi partir é ne pli revenir. Moin té koné k'ou té pa tousèl, ou lavé di amoin k'ou té sak i té. Ma vréman éséyé mèt ali de koté. Li la di, David, si ou kit amoin, mi suisid amoin. Oh, lamour, sa i fé mal, i fé soufrir, oui, kan tout va mal. Mi vé pi kroir ke nou va reviv ankor. Lamour avèk le gran A. Emmanuel, sé pa mi vé pa, mi èm aou é sa lé sir, mi pé di aou ke lé vréman dir. Pèrd aou, oui, sa mi vé pa. Oté David, fo ke ou konpran ke moin osi, moin na santiman, èt la métrès, mi vé pi sa. Alor fé in shoi. Emmanuel, la, si ou sava, si ou lès amoin, mi va pèrd la tèt, mi promé aou, mi va réséyé. Lès pa moin tonbé. La anvi kriyé, la anvi ploré, tout la soufrans ou inflij amoin, David, i fé mal amoin. Moin lé vréman dézolé pou tout sak la arivé. Si moin té koné té sa ariv sa, moin noré zamé fé le promié pa. La anvi partir é ne pli revenir. Moin té koné k'ou té pa tousèl, ou lavé di amoin k'ou té sak i té. Ma vréman éséyé mèt ali de koté. Li la di, David, si ou kit amoin, mi suisid amoin. Oh, lamour, sa i fé mal, i fé soufrir, oui, kan tout va mal. Mi vé pi kroir ke nou va reviv ankor. Lamour avèk le gran A. Emmanuel, sé pa mi vé pa, mi èm aou é sa lé sir, mi pé di aou ke lé vréman dir. Pèrd aou, oui, sa mi vé pa. Oté David, fo ke ou konpran ke moin osi, moin na santiman, èt la métrès, mi vé pi sa. Alor fé in shoi. Emmanuel, la, si ou sava, si ou lès amoin, mi va pèrd la tèt, mi promé aou, mi va réséyé. Lès pa moin tonbé. Oh, lamour, sa i fé mal, i fé soufrir, oui, kan tout va mal. Mi vé pi kroir ke nou va reviv ankor. Lamour avèk le gran A. Emmanuel, sé pa mi vé pa, mi èm aou é sa lé sir, mi pé di aou ke lé vréman dir. Pèrd aou, oui, sa mi vé pa. Oté David, fo ke ou konpran ke moin osi, moin na santiman, èt la métrès, mi vé pi sa. Alor fé in shoi. Emmanuel, la, si ou sava, si ou lès amoin, mi va pèrd la tèt, mi promé aou, mi va réséyé. Mé lès pa moin tonbé. Sa. Sa. Sé koi ? Ében, nou rovoila apré David Louisin, Lamour i fé mal, é lamour i fé mal vréman. Ah, i fé mal, fransman. Ouais, David Louisin, kan li shant sa, on diré li koné, ah, li koné listoir, li koné tout, li lé branshé dedan, mi koné pa koman, mé sé lamour i fé mal. É ansuit, lé morso, parske ou, aktièlman, ou na in morso, hein, ki apèl Une vie gâchée, dan lekèl ou na in klip ki pas aktièlman shé nou. É se morso-la, ou lavé déza ékri oubien sé apré avèk David k'ou la, Anfin, sété déza la, sété dan mon tèt, sété, voilà. Mé ékri, non. Dakor. Sé apré, kan ma rakont ali listoir, la, an fin de kont, bin, sé la ke la ékri, koi. Donk, mèm la mélodi, tousa, ou lavé dopi avan dan la tèt, hein ? Bin, pétèt pa la mélodi, mé té fredone, si ou vé, mé dan kèl èr i falé alé, in ti pé konmsa, in ti pé konmsa, mé sété pa bien dan le, i falé kèlkin pou éséyé de kalé, an fin de kont, voilà. É dé morso, apar se morso Une vie gâchée, ou lavé ékri dot morso osi oparavan ? Oparavan, pétèt pa. Mé la, pou linstan, oui. Sa vien pa mal de morso ke néna déza le tit, an fin de kont. É konbien de morso ou néna apépré aktièlman la ? Bin la, ma la ékri in tèks sur in, Kan mi imazine. Ouais. Apré, néna inn su mon papa, parske mi èm bien mon papa. Mon papa, sété in bon papa. Ouais. Ke, bin voilà, moin néna kan mèm, koman dir, moin néna in ti regré parske li lé pi la, li té bien. Apré, moin néna inn sur mon kaf adoré. Oui. Ouais. Apré, moin néna inn osi si nout zistoir. Dakor, alor, in, dakor, in. É apré, é apré, Kan ma la marié. Ouais. Kan ma la marié. Ah, donk ou fine ékri pa mal de morso, alor. Oui. Ah, dakor, alor. Donk sé vréman la, aktièlman, le promié pa dan la mizik konmsa. Oui, voilà. In ? É sé sa, i ariv konmsa dirèkteman, i vien. É kan i ariv, i fo ékrir tout de suite. Ah bon ? Ouais. Dakor. Alor, sinon, i oubli, oubien sinon, i oubli pa, mé i fo absoliman, kan i ariv konmsa, i fo touzour le papié, le stilo, lé pré. Dakor, alor. É la, tap, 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 épi voilà. Nou parl de promié pa talèr, la, néna kèlkin osi ke mi èm bien, mi di amoin konmsa. É dayèr, son promié morso ki la bien marshé, la, sété Promié pa. Oui, le Promié pa. In ? Nou parl la de Émilie Ivara. Oui, Émilie Ivara. Oui, sé in shantèz. Émilie Ivara, poukoi ? Parske Émilie Ivara, Emilia, sé... Non, sé pa sa, mé sé in shantèz ke vréman, èl néna dé mo, sa i fo osi. Ouais, ouais. Ah ouais. Sé bien, èl lé bien konm shantèz. Sirtou son dernié morso la, Toush pa mon bonom la. Ah oui, sé Toush pa mon bonom la. Oui, té falé mi té koné sa in ti pé plis avan, an fin de kont. Ah bon ? Mé domaz, lé in pé tar. Dakor, alor, lé bon. Ékout, nou di pa plis, nou ékout le morso de Émilie Ivara, Promié pa, in. Oui. Apré, nou va rovnir, nou va rokoz in ti pé. Ok, sé bon. In, soi dési Émilie, soi dési David Louisin, soi dési in ot moun, mi koné pa, sa, koné pa, nou va kozé. Mé bon, nou va koi. Ouais, inkièt pa. Bon, alé, à tout de suite, alor. Mèm kan mi lé pa koté, dan mon tèt na rienk aou mi pans. Sé pa, mé fo ke ou koné ke rès tousèl lé pa fasil de mon koté. Mon kèr lé gro, mé pou ma ramasé. Lé zané i pas, i rosanm, domaz nou lé touzour pa ansanm. Mi vèy si ou, mé de loin lé pa fasil. Ou kroi ma lé pa frazil. Mi imazine ma lé dan out bra. Pas la nuit dan le mèm dra. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma shéri, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Pou nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma shéri, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Pou nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Mèm kan nou lé pa koté, dan mon tèt na rienk aou mi pans. Sé pa, mé fo ke ou koné ke rès tousèl lé pa fasil de mon koté. Mon kèr lé gro, mé pou ma ramasé. Lé zané i pas, i rosanm, domaz nou lé touzour pa ansanm. Mi vèy si ou, mé de loin lé pa fasil. Ou kroi ma lé pa frazil. Mi imazine ma lé dan out bra. Pas la nuit dan le mèm dra. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou dir amoin, ma shéri, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Pou nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Domin, pétèt ke va arivé, ou va fé se promié pa, mi atann fé se promié pa, mi atann ke sa. Pou di amoin, ma shéri, moin mi èm aou, akoz avan ma pa koz èk ou. Fo nou ratrap nout pasé. Mi koné mi èm tro révé, mé kan mi rèv, moin lé éré. Ébin, Ivara, promié pa, ébin, promié pa dan la mizik la komansé la pa lontan, in. Bin non. Pa lontan, in, 8 moi a pé pré. Èske la, a in moman doné, la u in déklanshman ki la fé ke ou la komans a shanté ? Fodra dir non, sété, pou moin, mi sé pa, mé la arivé konmsa, la voi, pourtan ma zamé shanté, ma zamé été dan in karaoké, zamé shanté, antréné avèk kèlkin, mé dirèkteman konmsa, la voi lété la. É la anrozistré dan le studio de David Louisin. La promièr foi, lavé in ti défo, mé la dézièm foi, sété o top. Dakor. É ou lé parti avèk in morso, avèk se morso. Se morso-la dan ma tèt é Une vie gâchée. Une vie gâchée. Une vie gâchée, in ? Sé le morso ki la démaré, koi. Dakor. É se morso-la, ou di amoin, la ariv sa. Sé prèsk a la limit in otobiografi, sétadir ke sé vréman dé shoz ke la ariv aou, ou la ékri dési. Sé ke la ariv amoin, oui. Sé ke la ariv amoin, sé. Alor, bin, té falé k'in zour sa té sort, koi. É lé pli fasil d'ékrir in morso konmsa kan i vien vréman de ou mèm, konmsa, ke sé vréman in istoir de ou, oubien, ou konm dan sèrtin morso, sèrtin zartis. Bon, David Louisin, par égzanp, ou la ékri in morso pou ou, la, li ékri in morso tout suit pou ou, talèr la fini, in. Ah, bin oui. Ali, lé konmsa, li, in. Oui, oui. Mé la, sété out morso ke ou la ékri ou mèm an fonksion de out pasé. Oui, konmsa, ma la rakont mon istoir é voilà, sété sa, mi sé pa, on diré pou moin, sété sa, té falé louvèrtir. Voilà. Ouais, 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 ouais. Sété la dopi avan, mé té falé trouv in port. É du kou, bon, bin, sété la, mé pèrsone i konésé pa, sété la, mé voilà. É dan out antouraz, ou na dé jan ke lé mizisien, mizisièn, shantèr, shantèz ? Dan mon antouraz, fodra dir, non, pou linstan, non. Non. Donk, i vé dir ke d'in koté, d'une certaine façon, lé pa fasil, parske la ou émèrz tousèl, la, dan in monn ki lé kan mèm asé konpliké, parske la vi d'artis, sé in vi in pé apar, sa, in. Oui, voilà. Ouais, ouais. Mé lé tousèl, an fin de kont, la. É pou moin, pou linstan, moin mèm, mi koné pa pèrsone. É la, kan mi ariv sur la rout, bin, lé jan i di, bin voilà, on a écouté ta chanson, elle est bien, elle est jolie, c'est super, continue, tu as une belle voix, voilà. Et hier encore, j'étais encore avec une personne, m'a trouvé sur Sainte-Marie. Alors, j'ai fait un petit bonjour à la personne, après, il m'arrive, il dit, eh ben, ou shant bien. Li di, ah bon, la di, eh ben, i dira pa, mé la pèrsone i abit pré de moin la mèm. Apré, li di, mé ma la vi sa si Kanal Austral. Mi di, ah bon ? La di, ben, èske néna ankor d'ot ? Mi di, ben, mi pans ke oui. Oui. Si tout va bien, il y aura encore d'autres. Ah, la di, ben, ah, ben, c'est bien, mi lé kontan, hein, c'est très joli, on a une jolie voix. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Et donc, cette histoire avec David Louisin, i kontinié ankor parske ou la anrozistré avèk li in morso. Donk, i vé dir ke na d'ot morso osi ke li lé antrin de préparé, ou antrin de préparé, oubien pou linstan, li lé sèlman avèk se morso-la ? Non, non, na d'ot, na d'ot, na d'ot, mé mi pans ke mi sra a koté li mèm. É se klip-la, koman ou la arivé a fèr se klip-la ? Ben, se klip-la, sé toujour in kou d'pous a David Louisin, toujour. Li la fé koni amoin kèlkin ke li konésé. É apré, li la donn amoin le niméro, ma téléfoné, mé la pèrsone i di amoin, oui, sé bon. É David, li lété an métropol, li la parti an métropol. Sé an arivan, mi apèl ali, mi di, le klip lé déza fé. Hein ? Mé lé pa posib. Li di, oui, sé déza fé. Ah, la di, ben, sé bien. Ben, apré, bon, voilà, li la romèt sur l'internet. É pi, ben voilà, ma amenn isi le klip, é voilà. Vé dir ke ou, kan ou néna in afèr dan la tèt, sa va ziska bout konmsa. Ah non, moin, sé zordi, sé pa pou domin. Sé pa pou domin. Non, non, non. Hein ? Zordi, si la di sé pou zordi, sé pou zordi, sé pa domin. Hein ? Sé moin, sé in pèrsone konmsa. É pi, moin, sé in pèrsone, koman dir, in ti pé kirièz. Kan ou koné pa kékshoz, fo soulévé, sé rès pou konèt in ti pé, shèrshé. Plito pa kirièz dan le sans konèt lé trik dé jan, hein, sé pa sa, hein. Mé sé plis savoir kékshoz ke moin mèm, aparaman, mi koné pa. Mi voudré savoir, ben, mi shèrsh, koi, mi rant dedan, mi sa trapé, mi sa shèrshé. É ou lavé okine idé koman sa se déroulé in klip, koman i fézé in klip, rien du tout. Hein, promié foi, la tonm dedan konmsa. Promié foi. Sété in ti pé difisil kan mèm pou tourné, parske on est parti à la montagne, mé la pli i tonm bokou à Colorado, mé on n'a pas pu faire là-bas. Et après, on a fait sur Saint-Paul. Et le soleil, il était quand même assez fort. Mé apré, nou la fé, apré, nou la reparti la montagn pou refé dan in mézon, pou fini la suit, koi. Mé apré, ben, sété bon. Dakor, alor, hein, Une vie gâchée. Une vie gâchée. Une vie gâchée, hein. Une histoire ke la ariv aou, ke ou la rakonté an shanson konmsa. Oui, ke ma la rakonté. Sak mi propoz aou, sé ke nou rakont ali tout de suite, oui, an shanson, toujour parèy. Oui, oui, an shanson. Mé an live dirèkteman, la, konmsa, la. Dirèkteman, ouais. Moin, sak mi fé, sé ke mi pran in gitar, la, épi Richard a in mikro, é nou fé le morso konmsa. Ansanm. Hein, donk, sak nou di a tout le moun, ékout bien lé parol, épi apré, nou va revnir in ti pé diskité apré si lé parol. Ok, pa de sousi. Lé parti alor ? Sé bon. Alé, le tan mi pran mon gitar, mi lé tout de suite la. Alé, tout de suite. 45 an de mariaz, sis bo zanfan, té oir nou ansanm pou toultan. Mon vi la baskilé le zour mi la aprann èk mon sèr ou lété. Kosa la éspasé ? Kèl manzé koson ant zot dé zot la fé ? Sirtou aou, mon ti sèr, é mon swadizan mari ke moin la touzour émé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Demann Bondié poukoué, kosa ke moin la fé pou moin mérit sa. Moin ke la touzour réspèkté la vi de fami é sak lé otour osi. Pardon, mon bann zanfan, moin lé vréman dézolé, mé mi pé pi siporté. Papa la tro dékoné, mi vé tourn la paz, malgré mon az. Regrèt aou, mé plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi an fou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Ében, nou rovoila apré se morso, apré se live, Une vie gâchée ou Un vie gâché ? In vi plito. In vi gashé, moin. Sé in vi. Hein, plis k'in vi. Parske lé fé an kréol, plis k'in vi. Tout in vi, a in moman doné, i arèt. Oui, épi, bin, la vi, bin, mintnan, sé arété. Ouais, ouais. Mé kontinié avèk la shanson. Bin, i kontinié, mé, anfin, pétèt bien sé dan la mizik ke vréman, mintnan, mi trouv ma plas. É ke vréman, sé in gran, gran baz pou moin de èd amoin de surmonté tout sak mi viv. É poukoi avan ou pouvé pa fèr de la mizik ? Parske le kontèks dan lekèl ou lété dedan lété pa... Bin, pétèt moin té in ti pé ankor in ti pé plis, koman dir sa, in ti pé plis koinsé, in ti pé plis, pétèt bien, moin lavé ankor se rol de dir, bin, toultan moin lé antrin fé la, rès la mèm, fé la mèm, pa bouz la, rès la. Mé pétèt sété sa. Mé apré, ma tant té di, bon, i fo, Emilia, i fo rogard in pé out vi parske la, i fo alé. É la, sé la ke ma la franshi amoin, ma parti. Ouais, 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 ouais. É mi pans ke ma rès dan la mizik, hein. Ouais. Ouais, ouais. Avèk dot morso, avèk dot morso. Apar K'in vi gashé, parske, é mèm dan tout listoir de out vi, ou na dot morso ou la ékri. Talèr ou la di amoin in ti pé tout lé morso ke ou la ékri, mé tousa sé dé zotobiografi, tousa sé dé morso ke moin mèm, ke ou la véki, parske ma néna in tèks ke ma la ékri sur mon mariaz, kan ma la marié, bin, i rakont in ti pé mon mariaz, koman lété bien, lété super, lavé pa mal de shoz ke ma la véki ladan avèk, bin, mon moitié, an fin de kont. É apré, lot, sé Kan mi imazine, lot tit, bin, voilà, sé, koman dir sa, i fé mal, koi. Ouais, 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 ouais. Voilà. É an parlan de out mariaz, ou di amoin konmsa ke ou apèl Emilia vréman. Oui, Emilia. É le jour de out mariaz, le curé oubien le mèr ? Sé plis ladjoin. Ladjoin du mèr, i apèl aou Émilie. Émilie. Mé le jour ke ma la marié, koi, sété in 29 désanm. Hein. Alor, bin, ou koné, avan, nou, étan marmay, zanfan té répon pa, voilà, té in ti pé plis kazanièr, koi. Alor, kan i ariv laba, i di, bon, mademoiselle Émilie, voulez-vous prendre monsieur un tel pour époux ? Bin, ma la regardé, ma pa di rien, mi di oui. Eh bin oui, bin Émilie la rèsté, mé ziska zordi, mé mi lé pa désu d'èt Émilie, hein, parske mi avans bonpé osi, sé Émilie. Ah, dakor. An fin de kont, na bonpé de shoz ke mi réisi osi sou Émilie. Dakor, alor, ok. Mé sa fé ke la, ma néna Emilia, Émilie é Françoise. Dakor, donk ou na troi prénon. Troi prénon. Voilà, é ou shoizi o gré du tan lekèl lé méyèr. Lekèl lé méyèr. É donk pou se morso-la, sété Emilia. Pétèt domin, ou apèl Émilie. Sété Emilia. Puiske, pi osi, mi fé in ti koukou ma ti fi, ke ma la rodone aèl mon prénon, Emilia. Ah, dakor, alor. É lot osi, ma la rodone Émilie. Sa fé ke na in Emilia é in Émilie ke mi fé azot in ti koukou. Dakor, alor, ok. É zistoman, mi ariv a parl de out antouraz aktièl. Èske ou na dé jan ki donn in ti kou d'min dan la mizik, ki di, ouais, fons, fors, alé, arèt pa é tousa ? Oui, oui, ma la u bonpé de konpliman avèk pa mal de pèrsone, an fin de kont. Dé prosh ? Oui, dé prosh, dé bone konésans, ainsi de suite. Ke la di amoin, i fo kontinié, kontinié, sé bien, i fo pa arété. Voilà, voilà, donn amoin bonpé, bonpé de kouraz. É osi, mi fé osi in ti koukou a Sophie, tout la fami Éléonore, ke lété touzour a koté de moin. Sophie, le group Ansanm Zot, ke la tourné dan mon klip osi, ke mi fé ali in koukou. É osi Gilberte, épi Christelle osi. É voilà. Dakor, alor. Épi lé jan ke i rokoné amoin, é mi èspèr osi ke zot sera a koté de moin, é moin sera touzour a koté de zot osi, pou èd azot dan lé moman ke zot nora bezoin de moin. Voilà. Dakor, dakor. É dot projé ankor d'anrozistré dé morso, dot projé de klip, parske la, ou na rienk in klip, hein. Oui, la, pou linstan, donk, mi sipoz ke ou va fèr dot, hein. Oui, oui, pou fèr dot, oui. É poukoi pa in album bientôt apré ? Mi pans ke oui, in album, pétèt, si vréman, mi pans pétèt fin févrié, début mars. Ah, dakor. Mé sa va vit, parske ou, kan i di sa va, sa va, ouais. Ah oui, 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 oui. Ou gard pa dèrièr, hein, oula, non, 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 non. Non, mé sété dopi lontan, sété konmsa. Sété konmsa. Dakor. Kan i fo alé, i fo alé. I fo pa tréné, dir, kan ou na kékshoz pou fèr zordi, i fo pa atann domin. Dakor. É moin, mi voulé fé pasé sèt shanson-la in ti pé osi. Parske kom ma momon, èl na in sèrtin az, èl na 89 an, é du kou, èl la fé dé zopérasion osi, èl lété pa bien. Mé mi di, mon Dié, fé ke mi pas sa, mi gingn réisi de shanté, fé ki ariv pa rien. Mé pou linstan, sa va. Èl lé bien. Dakor. Èl la vi amoin a la télé, èl lété kontan. Èl la di, mé sa, sé mon zanfan, sa. Mi di, mé pétèt sé li konm sé pa li. Sé zanfan, mé... Dakor. Bin, li va avoir lokazion de revoir aou ankor tout de suit, hein, é de voir le klip tout de suit ke nou mèt tout de suit la, hein. Oui, oui. Une vie gâchée, hein. Une vie gâchée. Une vie gâchée ou in vi gashé, hein. In vi gashé, in vi gashé, in vi gashé. Dakor. Emilia, an tou ka, mèrsi bien. Eh bin, mèrsi. Mèrsi bien d'avoir fé le déplasman. Moin osi, mi remèrsi aou osi d'avoir resevoir amoin, parske, bin, mi kroiyé pa si zamé k'in zour nou noré té ni la. Ah bon ? É moin té rogard aou toultan, mi di, bin, in zour pétèt mi pé vnir an kuizine ou, mi sé pa. Mé voilà, sété pa la kuizine an promié, sété plis la shanson. Mé voilà, sera la kuizine la proshèn foi, alor. Sera pétèt la proshèn foi pou la kuizine. Mé bon, hein, dakor, ou kuizine in ti pé osi ? Ah oui. Oui, oui, oui. Bokou, bien. Ah, bokou, bokou. In spésialité ke ou fé bien konmsa, la ? Ah, mi fé tout, moin, le sivé, le masalé, tout sak i apèl i fé kui, mi fé kui. Dakor, alor, bon, konmsa, la proshèn... Mé an prinsip, mi fé kui, mé mi manz pa de viann. Dakor, lé pa grav, nou va manzé. Nou va manzé, nou va fé kékshoz. Mé bon, ok. Nou va fé in ti rougay amoriko. Mé mi fé tout, moin. Mi fé sivé kanar, sivé kok, mi fé tout, masalé, mi fé tout, moin. Lé bon, alor, ok. Pa de problèm pou moin, di moman ki kui, na tout sak i fo sou la min, mi kuizine. Dakor, alor. Mi èm bien. Hein, nou oblizé kité. Ben, sé bon. Ben, nou artrouv la proshèn foi, de tout fason. Nou artrouv la proshèn foi, oui. Mé bien sir ke sa artrouv la proshèn foi dan in ot morso. Ah, pou artrouv amoin, sa artrouv amoin. Hein ? Dan in nouvo klip, in nouvèl morso ki va arivé, oui, oui, out album an débu de lané proshèn, prèsk, hein. Ok, oui. Mé pans ke oui, si tout va bien, oui. Par kont, ou na in pé travay pou fé la, hein, parske la, lèr fine arivé la, pou sort out album, sa fo sa bosé la, hein. Ah, ben la, ma fine komans bosé. Ah bon, dakor, alor. Mé déza la, lé dan in poshèt, lé la, la, an atant, hein. Dakor, alor. La, mi atann plis la pèrsone an késtion, dé ki di amoin, alé, vien vit la, alé, alé, nou travay avèk. Mi atann ali mèm, voilà. Dakor, alor. Ok, alor, ben, nou rogard out klip tout de suit. Ok, sé bon. É nou artrouv la proshèn foi. Ok, sé bon, na pa de sousi. Dakor ? Alor, é nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou. Sa i pas touzour sur Kanal Austral é sur Piment TV. 45 an de mariaz, sis bo zanfan, té oi nou ansanm pou toultan. Mon vi la baskilé le zour mi la aprann èk mon sèr ou lété. Kosa la éspasé ? Kèl manzé koson ant zot dé zot la fé ? Sirtou aou, mon ti sèr, é mon swadizan mari ke moin la touzour émé. Regrèt aou, plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Regrèt aou, mé plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé. Domann Bondié poukoué, kosa ke moin la fé pou moin mérit sa. Moin ke la touzour réspèkté la vi de fami é sak lé otour osi. Pardon, mon bann zanfan, mé lé vréman dézolé, mé mi pé pi siporté. Papa la tro dékoné. Mi vé tourn la paz, malgré mon az. Ça va bien ? Oui, ça va et toi ? Ouais, ça va. Sophie. Oui ? Ton mari, il est parti où ? Il est sorti. Sophie, il faut que je t'avoue quelque chose. Ton mari, il est parti avec ta sœur. Aou, mé plèr aou, mi anfou. Ou la blès amoin pandan dé zané. Pou ma pa i suisidé, mi la tro siporté. Zordi mi vé pi, mi préfèr alé.